Halo semua, kembali lagi bersama saya. Di sini kita akan upgrade sebuah laptop, yang mana ini laptop dengan merek HP. Di modelnya yaitu di model 14CK0004TX. Laptop ini memiliki RAM bawaan sebesar 4 GB dan akan kita tambah dengan RAM 8 GB. Oke, kita akan buka laptopnya. Ini dia RAM-nya. Ini dia ya, kita buka baut-bautnya. Bautnya ada di bagian sini 1, 2, kemudian di karet ini juga ada, dan karet ini. Jadi kita buka dulu bagian karetnya ya. Karena karetnya ada bautnya, kita buka. Nah, ini udah terlihat baut-bautnya. Di sini ada. Kemudian di belakang ada 3. Jadi kita buka ya. Selanjutnya kita buka bagian sebelah sini ya. Untuk membukanya itu saya menggunakan ini ya untuk membukanya. Selanjutnya kita buka ya, ini. Nah, ini udah kebuka ya. Ini udah kita buka. Ini tutup belakangnya seperti ini. Tutup belakangnya ya. Ini dia tutup belakangnya. Nah, untuk RAM-nya sendiri itu terletak di slot bagian sini. Ini ya. Nah, di sini kita bisa tambahkan slot satunya ada di bagian ini. Ini kosong. Tambah. Untuk masangnya ya, ini kita pasang. Oke, sudah terpasang. Sudah terpasang ya. Selanjutnya kita pasang lagi tutup bagian belakangnya.
Untuk menutupnya cukup gampang ya, coba ditekan-tekan saja. Sini sudah. Ini. Selanjutnya kita pasang lagi ya baut-bautnya. Udah kepasang ya, seperti ini dia. Oke, selanjutnya kita coba. Oke, ini kita cek ya, dari RAM yang udah kita pasang tadi. Kita buka dulu RAM ya, kemudian kita buka DXD. Ini tertulis nih 12 GB. Nah, yang mana RAM dari laptop ini sendiri bawaannya yaitu sebesar 4 GB, kemudian saya tambah dengan RAM 8 GB. Jadi seluruhnya totalnya jadi 12 GB ya. Demikian upgrade laptopnya. Sampai jumpa di video-video selanjutnya. See you.